Delhi Police na KCP kangbu amagi luchingba Taibanganba Delhi dagi phare mahakna haidorakpadagi nongmai kaya marum kaksing dagi phare Kangleipak Communist Party KCP kangbu amagi chairman Taibanganba Delhi gi mafam amadagi handakta Delhi Police na phare national media da phongdorokpa paugi matung ina KCP Taibanganba gi luchingba Hobism Dilip Elias Taibanganba Delhi Police Special Cell Manipur Police amasung Central Intelligence Agency singi apunba kangbu amana sathakiba apunba operation amada mahakpu phaba ngamkibani hairi security official sing phongdorokpagi matung ina mahak national capital da militant network singi aronba meeting ama yaunana balakibani mahak Delhi yorakle haibo pau phangbadagi yamna kupna thijin humjilba batungda mahakna leiriba mafam adu khangba ngamkibani tongan ba criminal case kayada mayuk nadiba Taibanganba unlawful activities prevention act amasung atopa charge kaya marum su mayuk nari thoksom toni ko bomiyoi ama komjali singani taranipal da hatkibagi thokdok su mahak chenai masida sunatana miyam dagi nam haduna sel khaiba kihan khangan mena jingba kaya da su chenai mahakbu wahang pahung sathabada kaksing district ki mafam amada yamlaba khusukulai sing amasung militant gi thabak thorum da sujunaba masak mathum kaya marum losinduna thamle haiba khangba ngamki mafam adu da su operation sathabada AK-56 rifle khara insas rifle khara self loading rifles SLR khara M4 rifle khara light machine gun khara su phagat pangamle masigi sumathakta security personnel singna high explosive bomb yankai mathoi pera bomb ani detonator taramathoy amasung lethod cell sing phangba ngamki omnamag asigi mathakta tongan ba makhal gi kap yariba nongoi maru lising ani ahangba magazine sing bag sing tarpaulin set sing Jio Airtel gi sim card sing Redmi 13C mobile phone amasu recover tawba ngamki mangondagi fariba khusukulai sing atu hauzik Manipur da thokliba irang singda Chennai haina police na maral siri panbai abadi Kangleipak Communist Party amasung Manipur da base toba tongan ba lalolok kaya marum anti law gi makha da ban tawdunu leiribani makoi namduna miyam dagi sel khaiba miyat mipun gi thokdok kaya da su Chennai hairi